Lam sugu frenchong jotono ani channel flavor of Tripura wo bahai tongbai nyorong khakayo kaham tongbai ne enke tini kheno ang norong bai kathar mutai baba goria puja ni abushon dino chengu baba goria ama ek সপ্তাহ ধরে ওই baba goria ni puja chung khailayo baba goria puja wo thangoi aro mela rokisa naimani chati rok songmani puja rokisa khailaimani bui satrai rok soklaimani enke kisamisa guri laimani amoni mangphli ro ang tini norong phuno gano aro mudayo thangoi mudayo puja rok rubai phaioi nogo chini nogo kisa parani boro rongno lukuni boro rongno ringui mairok chalaibani dol khiye joto baksa khiye maimui rok sunglai chalai khailaibani aboni mangphli no wang rongno phuno gano enke an video no jagaroi nai tongbai ki jodi kebo ani channel ko talong tong khangkhe ani channel no subscribe khaina di ta bell icon no press khaina di tabo phaji nailaya no chini video no tabo chukcha ro phaioi sairi sanja jorabo bai satrai rok sogbayu enke satrai sogman mangphli rok no ang phunuk tongo police rok khena yang duty ro dutre selfie nalai tongo enke tai photo ro pompulai tongo yang ke mutai rok omoi tongo mutai loge loge bor ro thang tongbayu na mugui tongbayu na borok bangma ke thangui tongo dole dole enke tabok se melani bangi bu borok ma samangni phaisai tongbayu or thukha angka se borok bu bangu ba takbo sanja jorasi enke tabo borok kisa kom no phai tongo enke norong nai tongbai ki mangphli no ang norong phunugui tongano jesu pharisa French umke bushoni din ni sakangni sanja jora sanja hor umtutu sanja jora ni mangphili sadra sogui tongbayo jotono mutai bangsa biskino nuguin tongbai khena boro rok tuku khokugui phaioi boro jati sadra sogui diayoi khulum phaibayo taino je sanamuchu je sananmuchu amorok sawoi sadra rok sogui khulum phaibayo amon porekhe takheno mela dige thanglai sinai jung bushoni sakangni horono mela ango mela jengya kho program rok jengya kho tabo ano gurinani dukan rok khejo ta asuk baija orokhe charai rok aro mani rok phalbayo mala rok phalo enke rangbutang mala brirongni mala wakhum rok phalo calendar rok bu phalo enke tai mathia rok amo hai rok bu phaloi tongo ro enke takheno kutui phasing thang tongo tabo chajangnai rok dukan rok chajangnai ekon rok sanamai yang roko khene dukan joto melan dukan oro kheri nai naithok ekdom naithok se trinai rok phaloi tongo enke norong nuguin tongkhana naithok no angkhe naithok jaksokha oro khe suti ni ro mo phol ro burung khe tungflaman somoi ba phaloi tongo oro khe tukro posa barongnan bangai tukro paine aro nai tongbayo amoro kheno kormidor ro borong samung khai tongo khana pujani bangai ready khai tongo gejung nogo sokpaikha tang nogo sokphaioi charonan bangai sairigo to janani sunglai chalai ongnani jotono sabaija gajoto phaibaine oro chinpara rongni rok phaibaija nogandar gindir ke borok phai mamiro sona ready rok thung tongbayo yangkhe gudok songnan bangai laifang sanamui tongo laifang alu rubi akhe kaisa gudok songnai naon bangai gudok songnan bangai basibai anbahna jo kheredi khai tonglayo angkhe alu baji khai tongo alu kisa baji khaioi alu tomato akhe songoi aroi abaji khaija aroi alu tomato songnai amokhe ang songnai angkhe ta alu rok tiklai tongo angkhe no alu monbai kha ke alu tiklai to alu monoi pore ta mosla rok mo phonoi amon pore ang mui kamke songsinai
মশলা মনবাই খা আগে টমেটো রক রুই টমেটো রুই মফনে আমন পরে আলু রুই আলু রক রুই আমন পরে স্রাবসা সঙ্গই বতই রুই আমন পরে রক রুই আং টমেটো আলু তাই আখে সংসা among gudong ni bangge an mami senamui da laifang senamui tonggo laifang ekdom geloi geloi basi bai mami senamui tonggo konai di bai ke ha geloi geloi kahama among gudok songnan bangge ready khaina ke yang ke no mama parani mama rok maringo borong mandir kalai tonggo an tomato ke kotungna nai tonggo yang ani kumai dam saro kakarok tongbayo yang ke yang buri ke no musuktalangi thang tonggo ke yang ke no ani cucu maringo cucu kalayo bo cucu masa piai masa borong ke mami rok sunglai tonggo borong mai songlen gerung yang ka jospen kotor bai ke songgoi borong urawo rok khlai lai tonggo angto mai rubu rubu ke kahama ke kuchung ke sunglai tonggo borong ke base misa tonggo basi bisa ke mani ro gai tonggo ke ta ke no mai mami no bai khang ke horni সময় অংখা তা ke no borok phaibe ke ba mai jalai tonglai jarai ro ka tong thuja kharlai tonglai ke sabas hai shop phaila hasen wa to bisa youtuber dike ke mami ro bai sa ma ka songke mami boglai tonglai ইনকে আমার পরে হর তাহাকে চালাই পেলে খা দা ফুয়াই দি পরখেনে মাই মুই রক্তেছে সঙ্গই জুংন কাশা চালাই দঙ্গ ইনকে ভাইবাই যাক চিনি কাশা নগাই রক দংবায়ু ইনকে বরংবু মাই চালাই দঙ্গ যত বাক্সা খেনা নবি দংবাই খেনা ফ্রেন্ডস Subscribe. Yes, he's a great tea. ke tini ke chena phaikya chena ne din ang khum te shu phoi ba zawoi khum khagei khum gomo dograma o khum rok pura kanui dubai kha Limbu pani. tamo ke awan chori tong chena ni bangai jarai rok te sharap sakhe no phaibe nyai awan binan bangai karon chena o hongke jarai rok tong thukjago awan bioi joto no jalayo masa dol ring layo tong tho ke parawo jo ke jalayo jarai rok ke agen dinute bo ongo takhe ase jarai rok phaibe liya kon phayo tarpon pisa nisa chalai tong jong khena awan cherbai kha jeng ta bo cherka ke jarai rok phaiye ta awan rong nawi awan rok toyoi porong ke thang tong lai inke friend chong kabang kok saka video kabang dialog rolia osung tong china no bai thak jora nai mane bangai jo torno hambai